Bonjour, vous êtes à Tuscany. On va parler de contre-boutons. Ça, c'est un menton à cuir que j'ai. Ça fait au moins 20 ans que je l'ai et, être franc, je l'ai eu usagé. Ça, c'est le bouton avec lequel on attache, qui est le bouton extérieur. Et à l'intérieur, c'est ça le contre-bouton. Dans ce cas-ci, comme c'est un 4 trous, on met un contre-bouton à 4 trous. Ça, c'est moi qui l'ai mis, puis celui-là aussi. Ça, c'était les boutons d'origine. Des boutons transparents à 4 trous puis carrés. C'est habituellement les contre-boutons. Si vous en voyez, vous saurez à quoi ça servait, ces boutons-là. Pour les boutons à deux trous ou avec une pine en arrière, comme ça, on prend un bouton à 2 trous. Et quand on les coud, on ne fait aucun nœud sur le tissu. On le fait sur le bouton d'un côté ou de l'autre. Puis après ça, on passe d'un à l'autre et que il ne faut pas qu'il y ait le moins possible de tension sur le matériel. J'ai utilisé ce principe-là sur la sèche parce que le tissu n'était pas nécessairement hyper solide et j'ai pas pensé de mettre de l'entoilage à l'endroit du bouton. Ça fait que j'ai utilisé le principe du contre-bouton dans mon bilan de couture. Il y a aussi un autre endroit qui est utilisé le contre-bouton pour les manteaux réversibles. Voici. Ça, l'intérieur est comme ça, puis l'extérieur est comme ça, ou l'inverse, mais c'est comme ça, je l'ai plus porté côté cuir extérieur. Et ça a préservé beaucoup le manteau, ça m'a permis de le porter beaucoup plus longtemps qu'il aurait dû. Parce que j'avoue, quand j'ai fini de le porter, il était vraiment trop petit, mais principalement au niveau des hanches, tellement que j'ai fini par déchirer le cuir. Inquiétez-vous pas, je ne jette pas du cuir. Je vais trouver un projet pour. Il est dans ma bâche de récupération. Mon beau petit cuir. Bon. En gros, c'est ça. Et j'espère que ceci pourra être utilisé à bien des fins et vous permettre de faire toffer certains projets plus longtemps, même s'il y a quelques petits oublis, et les préserver. OK, merci beaucoup. Au revoir.